Aijjó no óiye. Yá, ekkán aiyér né sóo abas. Ibá mecin banaicíl de. Hoçé zaitam duwa di ar daja go añí. Na? Borma sorkare bonduk dóra ubeçire Epril ottú cúru gorí ore dec agura mazé salu goijjé, ar manúic óiyore, basi zargói. Tok manúic no kuladde bóle, sairó dahottí maredde bóle. Manúic óiyore basi zargói, zaga dine aró banaiye. Héndilla. Toi Epril ottú cúru goijjé, ehón hár zaga ba zaga gorér, ar telifón mari dhaker, no zai no fare de tarattú 100 lak tiya lor. Yián óilde Bormar ubeçi ókkol, sairó ókkolor giyé ar. KNU ye bubong gorí, bubong apu miliyóre KNU da bubong apu hoódde, ítara mani decótta komiti zara uitara ar yá. Zin PDF, CDF ítara miliyóre Mrauddi mazé de asé Eprilor 11 tarikká tingi buijjé Mrauddi. Eprilor 21 tarikká 10 din rai faijjé de. Eprilor 21 tarikká de asé ítarattú eri di fissá zagói. Aró hoódde añára decótta duk faibo buli eri di félai de hoódde. Ke hoódde? Decótta duk faibo buli añára eri di félai de. Hotá ekká gono hoóidde, hotá beci. Decótta ye keén duk faibo de, eri di félai de, fusár goijjé hoódde, ítarattú hoódde iman nai. Ei konsitti ki nai? Hono iman nai. Ítara fot fot hoódde maincóre mare de, hétolla ítara duk faibo, decótta ókkol duk faibo buli ore añára de asé, zaga yián eri diyóre agi giyé de. Lekin fíçar córe, zaga yián tái no fari eri giyé de. Ítarar motolob óilde dunguri zaiyóre, ze mazé ekkán, giya asé de yián, ze ekkán foto maron, ítarar motolob yián. PDF ókkolor añára tin gori félai yián hoibálla. Toi 21 tarikor mazé abbar eri diyóre giyói. KNU hoódde añára nize baze eri diyóre agi giyé de, no fíçar córe eri diyóre giyói de hoór. Yar bade Amerikar Antony Blinken hoódde, Antony Blinken de asé, Xi Jinping loiyóre dol óiye, Trump loiyóre dol óiye. Toi dui decór business baraibálla Amerika ye de asé kissú kissú cóoror mazé, Chainar kissú business ore tiya gorí raikké de híinore barai dibálla ar Raciare bonduk modot gorédde híinor babote kissú hotábattá hoibálla hámtamire nizor motolob loiyóre duredde eriya. Toi endilla kissú dol óibolla, toi dol óiye, hotábattá hoiye, Cina, Cina, asóli no, nokoli. Zedún goríbo, beggún nokoli goríbo de. Asóli sirif tar koumor loi te goré de. Nokoli héçe uddá fori zagói. Sri Lankar mazé airport ziyán Cinaye bañdí diye 213 million, 2000, hodún? 2013 mazé 290 million dollar. Million ne billion dollar. Toi edún diyóre ziyán baindé híyan de asé Sri Lankaye salai no farer. Manúic no lamer, aza hon, decór mazé urusul óiye, yíanolla gunari óiye, yar fotó de eri di fela forer. Bolke Indiare de Raciare keriya hísabe di felaibo endilla ekkán. Dec banale no óibo, decor foti artik obosta ziín asé, iín bekkún borabor ówa foré, sistemor uore, noóile búka moriba. Yíano kucíc gora foribo. Dutiya Bosó Mugri Sowe hoódde híte aijja 20 dinottú bare beci óiye híte lapata. Mane azi giyói. Azi giyói hoódde, yían ekkán íte Mrauddi mitingot giyé de, kintu duk faiyé, theng báñgiyóre aiccé, hoór theng báñgiyóre aiccé buli military page or mazé leikké de, hoódde íte hospitalot duk faiyé de tolla. Toi ehóno de asé ítare ani no farir, hoódde báñgte uggwá military muntri aiyó, hoódde mogor fottí media lekédde ki íte aijja 20 dinor media duniyar muntri no aiyédde. Mane mari felaiyé en hoto saat duwa, hilla ari. 45 Right walaye hoódde Bangladecor sorkare bóle, Bangladecor sorkare aijja 3-4 mail lóti óre January lóti Bormar mazé manúic ókkol, ar de asé 200-300 maincóre baijja baijja fargai dibolla kucíc gorér, fulic ókkole ítarare hoódde dóri óre sasti don sa Bangladecor sorkar ottú en hoiyóre 45 Right. Gom, gom, gom kualar duwa. Fargarai dedde endilla óile óit fare Bangali de, sorkar ziba asé, ítarar decór lodde gom no, to añárar gom óibo na? Tarálla hono gom no óibo. Óite fare ikká ye kessú, óite fare ikká ye kessú. Toi éçe nize fargarai dibo hontí, yían zaga, zagar mazé de asé, ossé ikká manúic hát di táibo buli ere kuna kuna ítarar manúic tiyari óiye de kiyólla, okule mani mariba. Hazin sábor zobanat endilla accíl. Hazin sábor zobanar mazé Hazin sábore ekule loi aiyóre Borma sorkare dhorom, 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 undi mara maiyóre, thomkittí manúic ziín accíl, ín beggún okule saide Kuccel Barzar mazé félai dil, Kuccel Barzar ttu de asé maincé Kuccel ebbar ebbar loi bout zon basi faijjé, baki mori giyé, thomki bá félai de. Hazin sáb duñr dibolla sai, beci, etokkonor mazé kintu Bangal sorkare ítara OC félaiye. OC félai baade Bormare hóbor diye de, híno Bangal sorkare buijjé de. Añáralla buli ore ekkán zulap musibot, yián ekkán, añárar nosib beci háraf. Toi ki hoitam? De koumo héndilla, nosibo héndilla. Koumo héndilla, nosibo héndilla. Yiánore ebbe mani lo. Tuáñre tuñí no sino de óile, tuáñre Allaye honodin sinai no dibo de, pakka. Yar baade hoódde Rakhine State, Rakhine State mazé, ino giya lekédde, UN e lekédde, UN e lekédde, UN or dóñr ziba asé, íba yá sengen zakkán nelai de. Hoódde Lunido Tepimo goríbolla, genocide goríbolla buli ere, Busidongor mazé, maincóre bonduk dara bafan gorer, aró er manúic ókkolore marer, aró endilla de asé nosol hótom karwai ókkol gorer, e hoiyóre lekké. E Kainsugaye hoódde hítar funot mazé, haramiggar buar funot mazé, Busidongor petrol boijje fán gorí. Petrol gom zagat no fure, fundot fure de kiyólla, fundor sam beci fatol. Ótoi ene, toi e iyot foille petrole beci ham gore bála. Toi petrol boijje fán gorí taratari juwab dilo de, hoódde UN or torfá ham goijje ekkán. Aró Rohingya kessú maincé eriya ham gorédde asé, warna noóile hóbor ine dur no za. Kessú maincé ham goré, héçe ham goré, UN or mazé ham no goillé ítara mukammal hóbor keéngorí far, yíano buzí fara gorí. Koume ham no gorédde tura mura goré. Toh añára toh OC mosi, hodúnottú de asé ki nam hoó, 13 June aññí banai de, hoiyóre fonor mazé on gorai diyóre guzori de, hodún manúic nai, 13 June banai de bóle. Genocide háiya ekka bor koume, de Mondu Busidongor koume, eçe bóle 13 June banai de, fonor mazé dur on diyóre guzori de. Endilla hodún manúic nai, toh ítara duri diya de, toh ki hoitam, nizor sep maille ore, gat fore, kurel maille fot fore, hoódde héndilla óiye mamala. Toi UN e de asé direct report tuli de, abar Kainsugaye hoódde endilla ekka report tuli dibi, tui report tuli dibi de, tui ziyán report tuillós, UN or hoódde, hoódde yián ettorfá óiye. Tui hoódde maincór hotá dóri goijjós de, gam beci gorom. Maincór hotá dóri goijjós de. Hoódde eçe, górot di hono hono saá asé na, ARSU, ARSA, ARA. E tinúa party ye gorédde hoóde, añáráre háilla gama zaiyedde, tui tarare no mazos, en hoiyóre, ite de asé, fonor mazé petrol boijje fán goríyore, de asé guzorer. Toh UN or yiánore hoóde añára kobul no gorí. UN or gánore hono kobul goré né? UN or gánore kobul no gorí. Toh gora bore de kiyólla, ei ze ar teng haçi bekkótte bon gorí dile gora bore deri. Toh héilla kessú. Toh ar uggwá report asé, añárar asé, Neselin hoóde uggwá ya, Mog bagir giyar mazé, Rakhine, Arakan media mazé de asé uggwá, giya diye, report diye, híbar mazé de asé kessú hotábattá hoiye Neselin hoóde uggwá, ziba dehóra, Bangladecor mazé bagile dol óito gile hoóde koume, te eçe hono uggwá, taddong maddong hodune di beçail hoóde híniya. Toi íba, óiba ira asé Arakan media mazé hoóde Mangalar manúic inor boitta, inor babote de asé gom gorí uggwá zobordos gorí report diye. Kobi hoóde edda hote kessú goitto saileyó Amerikar pressure asé, ar edda hote kessú goitto saileyó koumor pressure asé, buijja gorí za foribo. Te héndilla mozbuti. Aró, íba report ani ki hoiye de no hoóde. Rakhine State Busidongor mazé Rohingya miyagu ega tombo ma tombi. Ebe Rohingya ókkolore, de asé, zahazot tuliyore, budot tuliyore, Busidongor mazé, ikká lamar uzu loi zargoi, kobi uor uzu loi zargoi, kobi gottun eli roidotte agaraiyore, kobi gottun eli barotte agaraiyore, ó Rohingya musolman ókkol tuáñra hoçé, yar age zendilla goijjíle, yar endilla goró, do, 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 tuáñrattú ki nai? Lazor, lazor faní, cormor faní. Tuáñrattú hono no uçér né, nai né, naki no de né? Kucíc goró na. Ar tura mura faro dole, nojuwan ókkol atta manc atta, ó giyé goi Arkanor decor mazé asó, añára de duro fori giyé goi, morna no óile lombor one óite Allah zodi kobul goitto, incállah kobul goribo yai. Toi, engori Mog ókkole fuk mikká loi zar, bosi mikká loi zar, maiyafuaindore, ar diya no goródde, eçe ar di sar. Toi ze gorá no goródde, hín goré, tuáñra hín dekó de Mog ókkole. Toi ei zagar uore tuáñra aziya de asé ki goró? Nizam mai táikko. Eki zap furai ere fara zon goisa. Zap furai ere fara zon, koum hoçé furai gile hoçé faiba abba. Hín goródde Busidongor, ar Mondur mazé. Beci issa Busidongor mazé aziya hín gorér. Toi ki hoóde, nosol hótom karwai goijjé, karwai gorér, Saikonsiye, ar uggwá, ar ekkán de asé, nosol hótom karwai goijjé, hoóde íba honnúa, MNDA, hoóde ziba niki kuke, lok hamor mazé asé, ere 10 zonore de asé, nosol hótom goijjé de, 10 maincóre, in military. Militeri dóri age hoile militeri dóri ere tin zonore de asé ódor mari félaiye, manúcor modde cóitta ókkolor modde hát zonor mura ódor mari félaiye. Híin loi ere lok hoi de, er uore de asé 12ta soler, sai kounsile de asé 12ta no 13ta bazaibo en hoór. NUG ekkán hotá tulle de, campaign or maze neppa duni part de asé, duni Taiwan e manúic ókkolore taner. Honno Borma yó taner Rohingya koumore, Mog yó taner Rohingya koumore. Te tani ere duni koumor bútore hode ehón ki ói giyói, mamala pratana uçí bana buli ere NUG r azan der, kamot foredde. NUG r de asé, ziba niki insaniyotor luwa kuwari manúic ókkolor akkuwari babote ham gore de híba ye hoódde hotá. Hode ehón mamala beci hóraf de time, NUG hoódde hore, ziba niki giyar maze NUG r insaniyotor ham gore de, ommi ommi hoódde híte hoódde, itar page or maze lekédde, hín oinno oinno page or maze de asé, tuler deriya, VOA maze, BBC maze tuler de hotábatta ókkol hoódde. To baki raha, inshallah, dusra next hotá loi ere aró beci asé. Ar kabot hoibar etalla, inshallah, aicco, onora cicinore share biyar gori do, faida óibo bekkúnolla buli ere. Allah taala bekkúnore jazaye khair douk. Azan di félaiye de, Allah buli ere, kamot hoibar loi, zaga gorer de.